Afreolaidd ond yn cadw siap campus yn greigolau'r enf sy'n disgleidio trwy'r prism. Clywed synau yn seinio o'r dde o'r chwith, ysbrydoliaeth yn cicio i mewn yn syth. Mewn i fodd creadigol i rywle rhyfeddol. A mae'r gymylau wedi mynd a dwi'n barod i wynebu pob diwrnod yn neud i bopeth gyfri mewn rhyw ffordd. Yn myfyrio ar y pethau da, dwi ddim yn gwastraffu eiliad yn cofio fi yn ceidwad fy hun, yn trio cadw pethau rhag ysgyn i lawr, yn gwthio ffiniau bach, gwthio ffiniau mawr.